Эрне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп. Ҫӗнӗ реанимобиль, патруль аэроҫуна, кинолог транспорчӗ. Шупашкарта ҫын пурнӑҫне ҫӑлма май паракан ҫӗнӗ йышши техникӑн хӑйне майлӑ куравӗ пулчӗ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен класс ертӳҫисене хушма укҫа тӳлеме пуҫлӗҫ. Раҫҫейри шкулсенчи 838 000 класс ертӳҫин шалӑвӗ ӳсмелле. 3 ҫухрӑм чупмалла, граната ывӑтмалла тата пӑшалпа пемелле. Йӗлтӗр чупӑвӗнче ҫӗнтерес тесен пур енӗпе те хастарлӑх кирлӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусем экономикӑпа халӑх пурнӑҫӗнчи тӗрлӗ енсене пырса тивеҫҫӗ. Ялти ҫулсене юсассинчен пуҫласа патшалӑх ертӳлӗхне ҫӗнӗлле ҫирӗплетесси таранах. Пурнӑҫ тути-масине аван астивнӗ ҫынсен шухӑш-туйӑмӗ яланах пӗлтерӗшлӗ. Михаил Игнатьев сӗнӗвӗпе 5 ҫул каялла республикӑри Ваттисен канашне йӗркеленӗ. Унта пурӗ 20 яхӑн ҫын кӗрет. Кашниех халӑх хуҫалӑхӗнче, патшалӑх ӗҫӗнче нумай ҫул тухӑҫлӑ тӑрӑшнӑ. Черетлӗ лару Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫулсерен патшалӑх канашне ҫыру ярас умӗн пулса иртрӗ. Эппин, Ваттисен канашӗн пайташӗсем паракан сӗнӳсем республикӑн кӑҫалхи пурнӑҫне палӑртакан тӗп документа кӗме пултарӗҫ. Уйрӑммӑнах калас килет, чтобы ялти ҫул йӗрӗсене, урамри ҫулсене, ял хушшинчи ҫулсене тимлӗрех ҫавӑн ҫине уйӑрасси ҫине. Мӗншӗн тесен ялсенче халь 20, 30, 10 ҫул калла тунӑ ҫулсем халь вӗсем ҫӗтӗлсе, тусӑлса пӗтнӗ. Вӗсене ҫав тусса ан кайтӑр тесен унта кӑштах укҫине нумайрах хумалла пуль тесе шутлатпӑр. Паянхи ларура кашнийӗ хӑйӗн шухӑшне палӑртрӗ. Ваттисен канашӗн пайташӗсем килте е пӳлӗмре ларнипе ҫырлахмаҫҫӗ. Тӑтӑшах халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ, ҫул ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем каланӑ сӑмахсем пӗр ҫын шухӑшӗ мар, тӗрлӗ ялпа хулара пурӑнакансен ыйтӑвӗ, канашӗ, сӗнӗвӗ те. Иртнӗ ҫулсенче пурнӑҫлама пултарнӑ ӗҫсене те ырӑпа асӑнаҫҫӗ аслӑ ҫулсенчи ентешсем. Халӑха таса шывпа тивӗҫтерес тесе тунӑ йышӑнусем, Атӑла юхса тухакан шывсене тасатма пуҫлани ҫакӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, тет Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ экологӗ Федор Карягин. Паллах, юлашки ҫулсенче ҫак енӗпе нумай ӗҫсем туса ирттернӗ республикӑра. Каламалла, пурне те, пурин куҫӗнче умӗнче те тӑратчӗ вӑл Питтукассинчи свалка. Ҫавна юлашки ҫулсенче хупларӑмӑр, рекультиваци турӑмӑр. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ малалла ӗҫлемелле. Кашни хӑйӗн килӗнче пурӑнакан каяшсене уйрӑм пуҫтарасси. Кайран вӗсене ӗнтӗ утилизаци те вара утилизаци тума май парӗ. Вӑл нумай енӗпе ҫак каяшсен енӗпе хакӗсене те йӳнетӗ тата тирпейлӗрех, лайӑхрах пурӑнма тытӑнӑпӑр. Ваттисен канашӗн пайташӗсен, ветерансен кун-ҫулӗ ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӗсен сӗнӳ канашӗ вара кирек хӑҫан та, пур ӗҫре те кашни ҫыншӑн паха. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Бахтияр Велиев. Ҫӗнӗ реанимобиль, патруль, аэроҫуна, кинолог транспорчӗ тата ытти те. Паян Шупашкарти республика лапамӗнче ҫӗнӗ йышши техникӑн куравӗ пулчӗ. Малашне вӗсемпе ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлнӑ чухне усӑ курӗҫ. В прошлом году. Ҫын пурнӑҫӗ малти вырӑнта тӑмалла. Ҫакна тӗпе хурсах ҫӑлассипе тимлекен службӑсене ҫулсерен ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтерме республика хыснинчен нухрат уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев ятарлӑ техникӑпа паллашнӑ чухне васкавлӑ пулӑшу кӳрекен служба ӗҫченӗсене яланах сыхӑ пулмаллине, ҫын пурнӑҫне ҫӑлма кирек хӑҫан та хатӗр тӑмаллине каларӗ. Ҫӗнӗ йышши техника вара вӗсен ӗҫне тата та ҫӑмӑллатмалла. Тӗрлӗ тӗслӗ спецавтомашинӑсем илетпӗр, инструментсем илетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем тӗрлӗ тӗслӗ инкеке лексессӗн вӗсене пин пулӑшмалла. Пин пур специалистсем, спасательсем, чӑнахах вӗсем хӑйсем професси енчен, компетенци енчен суйласа илнӗ ҫав специалистсене. Вот ман паян ӑшӑ тӑраҫҫӗ вӗсем. Пултаруллӑ, маттур, хастар, энерги пит нумай вӗсем. Выходнойсемсӗр, канмалли кунсемсӗр ҫынсене ҫӑлмалла таки яланах вӗсем ҫӑлма хатӗр тесе каласшӑн эпӗ. Иртнӗ 3 ҫулта ҫеҫ Чӑваш Республикинчи пушар тата тата ҫӑлавпа шырав службисене 200 миллион ытла тенкӗлӗх ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ шывра тата ҫӗр ҫинче ҫӳрекен 20 транспорт тата кирлӗ оборудовани туянма май панӑ. Паян вара пушарпа кӗрешекен чаҫсем те ҫӗнӗ машинӑллӑ пулчӗҫ. Вӗсем Комсомольски, Тӑвай, Куславкка районӗсенче тата Шупашкар хулинче ӗҫлӗҫ. Техникӑпа паллашнӑ хыҫҫӑн ҫын пурнӑҫне ҫӑлакансем иртнӗ ҫулти кӑтартусене тишкерчӗҫ. Телее, Чӑваш Енре пӗлтӗр синкерлӗ пулӑмсем шута илмен. Апла пулин те 3 инкеклӗ лару-тӑру пулнӑ. Шел, ҫакӑ 5 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Пушарсен шучӗ те ытти регионпа танлаштарсан сахалрах. Пӗлтӗр 1600 ытла вырӑнта вут алхаснӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан пушарта вилекенсем сахалрах. 153 ытла ҫын пурнӑҫне ҫӑлма май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен шкулта тӑрӑшакан класс ертӳҫисене хушма укҫа тӳлемелли ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӑл 5000-рен кая мар пулмалла. Ӑна федераци бюджетӗнчен уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх вӗрентӳ тытӑмне мӗнле витӗм кӳнине пирӗн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Пирӗн класс ертӳҫи Алина Георгиевна. Вӑл ырӑ чун, вӑл вӗрентекен. Вӑл пире пулӑшать, пире вӗрентет, вӑл ӑшӑ сӑмахсем пире калать, вӑл пире юратать, вӑл пирӗн иккӗмӗш анне. Пирӗн Алина Георгиевна яланах пӗрле. Ман ҫитӗнсен Алина Георгиевна пек пулас килет. Ҫапларах ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе сӑнлаҫҫӗ хӑйсен класс ертӳҫине Муркаш районӗнчи Муркаш шкулӗнчи 5-мӗш А класра вӗренекенсем. Алина Паладьева евӗр ачасене тарӑн пӗлӳпе пӗрлех класс тилхепине ҫирӗппӗн тытса пыракан вӗрентекенсем сахал мар пирӗн хушӑра. Вӗсен ҫинче мӗн чухлӗ тивӗҫ. Вӗренӳ программине хатӗрлемелле, класс портфолионе ертсе пымалла, тӗрлӗ отчет, характеристика ҫырмалла, ачасемпе класс сехечӗсем, анализ, анкета ирттермелле. Ку ҫеҫ-и-ха, куҫа курӑнман ӗҫӗ те темӗн чухлех вӗсен. Ҫавӑнпа та Владимир Путин ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен класс ертӳҫисене хушма укҫа тӳлеме йышӑннине вырӑнлӑ теҫҫӗ кунта. Класс ертӳҫи воспитани паракан ҫын. Воспитани парас тивӗҫе федерацин пурнӑҫламалла, палӑртнӑ Раҫҫей Президенчӗ. Ҫак хыпар вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене паллах савӑнтарнӑ. Раҫҫей Федераци Президенчӗ хӑйӗн посланинче 5000 кашни класс ертӳҫине парассине пӗлсен эпир ҫакна ырласа йышӑнтӑмӑр. Муркаш районӗнче пирӗн 21 шкул, пӗтӗмпе илес пулсан 300 ытла класс-комплект. Кашни класс-комплект ҫумӗнче, паллах ӗнтӗ, класс ертӳҫи пур. Паллах, эпир савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесен класс ертӳҫи пулма питӗ йывӑр. Эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫ туса тӑратпӑр, чылай документсем хатӗрлетпӗр, ачасен шкулти пурнӑҫне йӗркелесе тӑратпӑр. Килте те эпӗ ачасем ҫинчен вӗҫӗмех шухӑшлатӑп. Хӑш-пӗр чухне пулать ҫакашкал вӑранса каятӑн та тӗлӗкре те тем куртӑн пулсассӑн шухӑшлама пуҫлатӑн. Класс ертӳҫи ача мӗнле условисенче пурӑннине, мӗнле сӑлтавсене пула вӗренӳре ӗлкӗрсе пырайманнине никамран лайӑх пӗлет. Алина Георгиевна та кашни вӗренекеншӗн тӑван амӑшӗпе тан пӑшӑрханать. Вӗсене тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларас тесе тӑрӑшать. Паянхи кун тӗлне Раҫҫейри шкулсенче 838 000 класс ертӳҫи тӑрӑшать. Раҫҫей Президенчӗн ҫырӑвӗпе килӗшӳллӗн хушма укҫана вӗсем кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен илме пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков. Ҫул-йӗр тата транспорт ыйтӑвӗ паян та ҫивӗчлӗхне ҫухатмасть. Шупашкар ҫыннисене калаҫтарать. 2019 ҫултанпа Анатолий Миттов урампе общество транспорчӗ ҫӳремест. Ҫивӗч ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама пулӗ-ши? Депутатсем тишкерчӗҫ. Чылай вӑхӑт хушши Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансене Анатолий Миттов бульварӗнчен халӑха турттаракан транспорт ҫӳременни пӑшӑрхантарать. Кирек ӑҫта каймалла пулсан вӗсен чылай утма, тепӗр урамри чарӑнӑва ҫитме тивет. Ҫакӑ уйрӑмах аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн, ача-пӑчаллӑ амӑшӗсемшӗн кансӗр. 2 ҫул каялла кунтан 334-мӗш маршрутлӑ транспорт ҫӳренӗ-ха, анчах 2019 ҫултан унӑн йӗркине ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Кунти ҫул ансӑр пулнӑран вӑл хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасть. Ҫакӑ халӑх транспорчӗ ҫӳременнин тӗп сӑлтавӗ. Татса парас тесе тӗллев лартмалла, вара ун валли те укҫа уйрӑлмалла. И юлашкинчен те ҫавсене пӗтӗм ҫак япаласене пухсан, хуть те мӗнле ыйтӑва та, хуть те мӗнле ыйтӑва та тӗрӗс татса пама пулать тесе шутлатӑп эп. Хамӑр куҫпа курса, хамӑр урапа утса пӗлесшӗн, мӗн енӗпе начар кунта, мӗн тума пулать. И малашне ӗнтӗ ҫак хула администраци урлӑ ҫынсем валли ҫав транспорт енӗпе те транспорт енӗпе. Лайӑх пултӑр, усӑллӑ пултӑр тесе ӗҫлесшӗн. Хальлӗхе ку ыйтупа йышӑну ҫук, анчах граждан урамне анлӑлатнӑ хыҫҫӑн Анатолий Миттов бульварӗнче ункӑ йӗркелеме пуррине пӗлтерчӗҫ. Ҫак улшӑну шӑпах пӗр енне каякан икӗ йӗрлӗ ҫул тума, автобуса ҫӳреме май туса пама пултарать. Хула администрацийӗнче ӗҫлекенсемпе Шупашкар депутачӗсем Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи ытти урамсенче те транспортпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Борис Андреев. Чӑваш Енри нумай хваттерлӗ ҫуртсенче лифтсене ылмаштарас ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал Шупашкарта 90 лифт ҫӗнетӗҫ. Ҫакна тума нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗплӗ юсассипе ӗҫлекен республика программи пулӑшӗ. Хулари нумай хутлӑ ҫуртсенче вырнаҫнӑ лифтсем кивелсе пыраҫҫӗ, час-часах ҫӗмӗрлеҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑтра юсамасан инкек сиксе тухма пултарать. Тӗп хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗтӗмпе Шупашкарта 3500 яхӑн лифт шута илнӗ. Вӗсенчен пӗр пайне улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗплӗ юсассипе ӗҫлекен республика программи пулӑшнипе кӑҫал 16 ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ лифтсемпе ярӑнма пуҫлӗҫ. 90 лифта ҫӗнетме хыснаран 168 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулсеренех кӑрлач уйӑхӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе студентсен десанчӗ акци иртет. Пин-пин студент ҫак тапхӑрта Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашать. Чӑваш Енре те аслӑ шкулта пӗлӳ пухакан яшсемпе хӗрсен пысӑк йышӗ ҫак кунсенче йӗрке хуралӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем патне ҫитсе килчӗ. Хӑшӗ-пӗри пулас ӗҫ вырӑнне те асӑннӑ тытӑмра пӑхса хучӗ. Ҫын материалӗсене, наркотиксене, апат-ҫимӗҫпе хӗҫ-пӑшал экспертизи мӗн кӑна тумаҫҫӗ пулӗ экспертсемпе криминалистсен центрӗнче. Право хуралӗн органӗсем наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, Шалти ӗҫсен министерствин ытти пайӗсенче вӑй хуракансем те хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки студентсене тӗплӗн каласа пачӗҫ. Спецназ пирӗн ятарлӑ боевой подразделени те пӗринте. Вӗсем патне ҫитсе тӗрлӗ хӗҫ-пӑшалпа паллашрӑмӑр. Ятарлӑ тренажер ҫинче тӗл пеме вӗренме май пулчӗ пирӗн ҫак сотрудниксем пулӑшнипе. Унтан кинологсем патне ҫитсе килтӗмӗр. Пӗрисемшӗн акци экскурси пулчӗ, теприсем вара ун вӑхӑтӗнче пулас ӗҫ вырӑнне те пӑхса хучӗҫ. Юлия Ярдухина Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче химипе биологи факультетӗнче вӗренет. Алла диплом илсен Шалти ӗҫсен министерствине ӗҫлеме вырнаҫас кӑмӑл ҫуралнӑ унӑн. Мана питӗ килӗшрӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксен инспекторӗпе ӗҫлемешкӗн. Студентсен десантне пӗтӗмлетме йӗркеленӗ ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче асӑннӑ акцие хутшӑнас текенсен йышӗ ҫулсерен пысӑкланса пынине палӑртрӗҫ. Экскурсире пулса курнӑ хыҫҫӑн полици тытӑмне ӗҫлеме вырнаҫнисем те ҫак тапхӑрта сахал мар пулнӑ. Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи, юрри-кӗвви, йӑли-йӗрки, ҫавӑн пекех юмахӗсем те пур. Чӑваш ҫынни те мӗн авалтан тӗрлӗ халапсемпе, мифсемпе хӑйсен историне пуянлатнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ачасене юмах тӗнчипе паллаштарса ырӑпа усала уйӑрма, пурӑнма вӗрентнӗ. Халӗ шкул ачисем ҫавӑн пекех ача-пӑча пахчинче шӑпӑрлансем те чӑваш халӑх юмахӗсемпе, мифӗсемпе, халапӗсемпе музейри экспонатсем урлӑ паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗнче юмахри сӑнарсем чӗрӗллӗнех туйӑнать. Арҫури, пукане, чемен тата тӗрлӗ турӑшсен сӑнарӗсемпе паллашма пултарчӗҫ курава килнӗ шӑпӑрлансем. Шупашкарти саккӑрмӗш ача-пӑча пахчине ҫӳрекен хастарсем чӑваш халӑх юмахӗсемпе ытти чухне те кӑсӑкланаҫҫӗ иккен. Пирӗн ачасем, тӗслӗхрен, сӑвӑсем вӗренеҫҫӗ чӑвашла, такмаксем, юмахсем, ашшӗпе амӑшсем тӗрлӗрен сказкӑсем вулаҫҫӗ вӗсене валли. Пире питӗ килӗшрӗ ҫак выставка. Ачасем питӗ интереслӗ шутлаҫҫӗ ҫак выставкӑна. Тӗрлӗ геройсемпе паллашрӗҫ. Пӗлмен геройсем те вӗсене валли кунта питӗ нумай. Йӑла юмахӗсенче этем ҫитменлӗхӗсене, хыт кукарланнине, айванлӑха, наянлӑха тӑрӑхлани уҫҫӑнах сисӗнет. Чылай хайлавра тӗп сӑнар ахаль ҫын. Ҫакӑ та ачасемшӗн ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Асамлӑ юмахсем те ӑса вӗрентеҫҫӗ, сӑмах илемӗпе илӗртеҫҫӗ. Вӗсенчи сӑнарсемпе пӗрле кӑсӑклӑ ҫулҫӳреве тухрӗҫ те ачасем. Паллах, ҫул ҫинче йывӑрлӑхсемпе те, усал вӑйсемпе те, ура хунипе те тӗл пулма тивӗ тесе пӗлтерет музей ӗҫченӗ Алина Иванова. Анчах ҫут тӗнчере ырӑ хӑватсем тата асамлӑх пур чухне вӗсем хӑрушӑ пулманнине ачасем халех чухлаҫҫӗ. Ахальтен каламаҫҫӗ вӗт-ха. Юмахсем вӗсем халӑх пурнӑҫӗн энциклопедийӗ тесе чӑнах та ҫакӑнта килсе мӗнпур халӑх чӑваш халӑхӗ пурнӑҫ ҫине мӗнле пӑхнине курма пулать. Чӑваш халӑхӗ шутланӑ вӗт-ха вӑл ҫак пирӗн пурнӑҫ вӑл темиҫе сийрен тытӑнса тӑрать тесе. Чӑваш халӑх юмахӗсем вара ҫав сийсене, ҫав сийсенче кам-кам пурӑннине уҫса параҫҫӗ. Мӗнле майпа ачасем ӑнланмалли майпа. Ҫавӑнпа чӑваш халӑх юмахӗсем вӗсем питӗ интереслӗ халӑх пултарулӑхӗ ҫак пултарулӑхпа паллашмаллах, мӗн ачасенчен пуҫласа ҫӳлти аслӑ ӑрури ҫынсен те паллашмаллах тесе шутлатпӑр. Юмах асамлӑхӗ, экспонатсен хӑйне евӗрлӗхӗ тата чӗрӗ хутшӑну. Ҫакӑн пек куравсем кӑсӑклӑ та усӑллӑ та. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Театр ҫулталӑкӗ иртсе кайрӗ пулин те сцена ӑстисен пултарулӑхӗ яланах халӑха ҫывӑх. Куракана сцена ҫинчи сӑнарсем кӑна мар, артистсен пурнӑҫӗ те кӑсӑклантарать. Ҫак кунсенче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫипе Валерий Яковлевпа ҫывӑхрах паллаштаракан кӗнеке пичетленсе тухрӗ. «Пурнӑҫӑм театр» ятлӑ вӑл. Чӑваш театрӗсене халалланӑ кӗнеке-альбомсем нумаях мар. Ҫакна шута илсе Чӑваш кӗнеке издательстви темиҫе ҫул каялла Чӑваш драма театрӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк кӗнеке кӑларас тенӗ. Анчах театр хӑй пысӑк проект пурнӑҫланипе ку шухӑша каяраха хӑварма тивнӗ. Театр никӗсленнӗренпе паянхи кунччен вылянӑ артистсем пирки кӗнеке хатӗрленӗ. Валерий Яковлев пултарулӑхӗ театр кун-ҫулӗн пӗр пайӗ. Вӑл Чӑваш драма театрӗнче 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. Вӗсенчен 40 ҫулне театрӑн илемлӗх ертӳҫинче вӑй хурать. Кӗнеке кун ҫути курни вӑл уйрӑм ҫыннӑн мар, пӗтӗм театрӑн хисепӗ, чысӗ, палӑртать Валерий Николаевич. Ку вӑл театрӑн пурнӑҫне кӑтартниех тесе шутлап эпӗ ӑна. Мӗншӗн тесен театр вӑл йышпа тумалли ӗҫ, пӗччен мар. Йышпа тата залра ларакан пӗрле, санпа пӗрле вӑл ҫак искусствине ҫуратаканӗ. Ҫавӑнпа та ушкӑнлӑ ӗҫ. Ҫав ӗҫе хаклани ӗнтӗ, ман ӗҫе хаклани вӑл чӑваш искусствин, театр искусствин, пирӗн артистсен, пирӗн йыш ӗҫне хакланиех тесе шутлап. Кӗнекене Раҫҫей культури федераци гранчӗ кун ҫути курма пулӑшнӑ. Унта ытларах архив материалӗсене усӑ курнӑ. Чӑваш драма театрӗн, Валерий Яковлевӑн хӑйӗн, Чӑваш кӗнеке издательствин архивӗсем пысӑк пулӑшу кӳнӗ. Сӑн ӳкерчӗксене хаҫат-журнал редакцийӗсенче те шыранӑ. Уйрӑм ҫынсем те килсе панӑ. Театр искусствине сӑн ӳкерчӗксем урлӑ уҫса пама тӑрӑшнӑ кӗнеке хатӗрлекенсем. Тав сӑмахӗ, паллах, Валерий Николаевич Яковлева хӑйне. Вӑл мӗнпур сӑн ӳкерчӗкӗсене вӑл пухса пынӑ, йӗркеллӗ пуҫтарса пынӑ. Вара ӗҫлеме тата лайӑх пулчӗ. Вӑл кӑтартса пынипе ӗнтӗ, вӑл каланипе унӑн сӗнӗвӗсене шута илсе ӗҫлерӗмӗр. Эпир суйласа илтӗмӗр вӑл театр пирки тӗрлӗ вӑхӑтра каланӑ сӑмахсене, шухӑшсене. Вӗсем питӗ тарӑн, хӑй вӑхӑтӗнче каланӑ халь пек сӑмахсене тепӗр чухне калаймастӑн та. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл питӗ ӑна хиврен те калама пултарнӑ, хивре калама пултарнӑ ҫав шухӑшсене. Вӗсене пуҫтарса эпир халь ҫынсем вуласа пӗлме пултарчӑр. Вӑл театр искусстви мӗнле аталанни, унпа пӗрле аталанни, хӑй мӗнле ӳссе пыни. Кӗнеке Валерий Яковлев пурнӑҫне ҫуралнӑранпа паянхи кунчченех сӑнласа парать. 80 ҫул тултарнӑ ентешӗмӗрӗн театрти ӗҫсемпе кӑна мар, ытти нумай енлӗ пултарулӑхӗпе те паллашма пултарӗ вулакан. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев. Йӗлтӗрпе чупаҫҫӗ, граната ывӑтаҫҫӗ, пӑшалтан переҫҫӗ. Ку шкул ачисен тупӑшӑвӗ. Шупашкарти Ленин районӗнчи вӗренекенсем ҫулсерен хӗҫ-пӑшаллӑ йӗлтӗр чупӑвне ирттереҫҫӗ. Раз, два, три, поехали! 24-мӗш шкул ачисем ӑмӑртӑва хатӗр. Унта хутшӑнакансен 3 ҫухрӑм чупмалла. Ҫак ҫул ҫинче 2 чӑрмава парӑнтармалла, граната ывӑтмалла тата пневматика пӑшалӗнчен пемелле. Тӗл лектермесен штраф вӑхӑтне хушса параҫҫӗ. Вӑхӑта кашни ушкӑнран юлашки хутшӑнакан финиша ҫитсен пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫакӑн пек соревнованисенче эпир яланах участвовать тӑватпӑр. Ку соревнованисем яланах ачасене хавхалантару парать, савӑнтарать. Вӗсем яланах ҫакӑнта килесшӗн. Эпир яланах пӗрле вӗсемпе чупатпӑр. Ӑмӑртӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑҫал вӑл 40-мӗш хут иртет. Унта пурӗ 13 шкул хутшӑнчӗ. Ачасем ӑмӑртусене лайӑх хатӗрленнине пӗлтереҫҫӗ тӳресем. Вӗсен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳснине палӑртаҫҫӗ. Шкул ачисем результатсем лайӑх кӑтартрӗҫ. Пурте тӗл пеме тӑрӑшрӗҫ. Тупӑшу пӗтӗмлетӗвӗсемпе 42-мӗш шкул вӗренекенӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта 4-мӗш гимнази, виҫҫӗмӗшӗнче 37-мӗш шкул ачисем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.